खुलुमका जत चिनि जरानि सुनाय तंनाय ताबुक बहु संनो जों दिनै फायसाखायखा जेरानिया NIT नि थिक नारियन गामियाव नरग्यां बेकग्राउन्ड नुगै मांखना अब अंगके नारियन गामिनि जे चिनि ताकु खरकसा बिनि गामियाव करै नुखुं परिबारकनो किसिसा मा असा कायै फुनुंना बागै हाइख्लायनो बो जागा तिनि अ साकाय माने यांगो अब अंगे बिनि अ साकाय माने ठीक अन बिनि नक अंगा जों और किसिसा सिलायनो जों यांगो नगै मांखा चराय खरक नै जतनि साय बेस बरक तिपुरा हास दिनै खामताम ना केरेंनि मानो नरक नगै मांखा यांगो जों बरक न फुनुंनाय न खामताम नि दो तामना रंगमला kenarang nuku mang kena yang go cerai korak tam nadi borok go mah ke kham tam itu mang bukti sana kau naya yang teh pada pakai yang go cerai nadi bo cerai no yang go cerai yang teh go cerai nadi borok ni boyas tu serang no cerai koi santai rok kena borok setang nadi betul mau sana tu borok kham tam no sering lagi borok tino mereka tam lagi tunggu jaga wo tam जों सामान yang nadi borok cerai no borok ko maga senglai tongo kami kaisawo belai no obo appreciate khajana ngi akaba tini bagai kok sama kahmani mano bo bisodi bagai nadi borok ko mai khlai mangkuli tabu no no man kana khamtam lai mano jaga cerai ro borok ni boyas ekdom cerai borok ko mai nadi tabu nismi borok ko mai borok ni experience obo kha nadi busuk khatung khaja khlai borok ko mai ka senglai tamai tongo yang tini dara kharta khara bobo tongo borok no logeri tongo chini dara news bai ke जों chini bayok ra song ching kisa kok thaleno je o sanat tei bai sagari obo bo kamingkha obongkha narenbari जों obo oko o sakai mani 10 বছর কাখা ke mon photo 7 বছর কাখা o jaga 3 বছর ka phai o parawo ho narenbari जों tui heka tai ko acha obono tamno nahari no rokom hake kamio o sakai leke obongkha जों oko buri serai thangmaya hasal logo thangmaya ke go gana gini ba parao ba kaile yeno hnai ko kai tong hata para bising logo kai khangke ba serai khonai bo nai phai toka kangke thana ni himnani ko kostong liya sawta ke wati pamting ke hasalo nanyen ke to kostong go kangke ko abon bagnyo oro nogo ani darani suk ani bu suk abo ko bon senamai bono mugo ta gaya koi kayota onogon ta kha obo nai kangke chini kobang mati brasa kamiwo gri boro rok tongo borong ni bagai bo ekdom kaham ni manta o parawo nai mang khaya da eko gana gini subida rang khata buri serai hasalo thangin nyanya nangli yang ke जों korono phailei ko sari kalai khangke phailei dol phailei nailei ko mahya tongolta angka tai ko जों sini dol khlailei जों jotono buri rok dol sakot omo jotono जों oro tongke ko जों to sapta kaisa ner mis masawo gaka जों jotono mutani samu khlailei ko hakin tonglaiuta angka hangke oko pujar hingga to bo tabung mutai ri tongo obon pore sawan ka bini kam pa ya bin kam kubung mang kan ka sungko kise misa khlai churi ro ko posa ro ko lai ko ready khlai lai mas nam lai ota bai o sama no tak mani o jaga salbusuk ro nang kana nini nuk mani o sani mutai tang mani ka to ko tago sanamo khlai go kakha mutamuti kakangkai abo ang to obo khoroksa da tak bo khoroksan tago na bo sajung tago bon tagai bebang no thi khai becha bebang no bon tago kep tang nang ya ningle bom hangja khoro mao sakai mani जों ba hamja khata जों binana songbo जों ba hanya iko bonon sopalai ja जों joton hamja khata nung oino jagaro ke thangi naina nangle eta na thangle ya amti rogo जों paron iko naileyo obo senai bo tong thok जों thangle जों oron tong thong lai kulmai ya para kasen hohom dodom para kasen no hatun dodom khai ko murug lai tong lai yo ta ti khen tong lai ja baile dam sana sagari iko sungo ba henta oro so ba lai ko oron ok lai tong lai kata sapta kaisa iko oron ko lai
Darale tam sana sagari omna tui je o maor sakai mana tui. Actually bang খুব angbono ko ponang ko kon jelso yapar mana hambai ba yapar sakai bo অনেক talented bo ba agini sibina bo লেখাপড়া সাথে bo opti khai khai pajak taiko leke hambai bo ma yapar sang mate oro nai tongo sang wani bo thai to sang Acha o dara o ma o satak mani oro nogon tak mani obo belai khane experience bo hunmano ekdum nai nai khinga buini bosong bai ekdum difference kun korei obo ekdum thaskano takha jeng mokol bai thangbai bo nukha gangke buskang ni salogo ke taibo omno nasigino rok kuno yapri rok se seno sung khakhaya bo teba agim salo bo dino teba bo teba talented ngai teba kahang potang ngai sini bukung bara sung lagi sung wani sini mate ma payu tabo sung যদি মতে কানে সি ব্রং থি সং তাগর পাইমা কতা হেতাই কে এমনে বনো বেলে সং অம்ப হাইতাম নে পাইফলে হাম বায়া ফरो বিনো বয়স ব বাহি অம்ப খাইমান কা আব গট সিম সাইমা চিনাই হেতাই ke oro bisi bisi rok kai jagai tong maike অর তো তিন বার বিশিকতাম রমিয়রো বিনা অমা কি মন ফটো বতঙ্গ মন ফটো টেন ফাকে তুই তুই ফেতে ব o jaga thaketa নট ফেতে বিনা অর সেতালং ফেতে ব ke o ma o sana tak na bagai tam tam rok nang tam tam nang tapo to ang baso sasama takai sungno mo to checkup nang ha nang nai bini logi je everything je ni mane je rong kala be nang man tai ko kene onek costing thang cost thang onek cost ke tabuk jeng nuk jagai tong chini future ro chini kabangma cherai rok ke phek mani chawoi ya ko khor kuthuk kuthuk rok berlai man nugui tong obo tuile nang tam sanai ang borongna ang ek mate awareness khane mo tongo je tekasa tongani burur khaje bakal mane aptaya taki bini parents মানে মাতা পিতা borok se boni daito na nango suru mata pita ya sung ji ujala ka tongnai je sunghai ang khajam sine sidejen borok bor or jagat kisa daito na nang patai ke responsibility মানে borok daito se borok kri borok ta hetai ko মানে o sanai na ni mana kri naidi tu ke limit do naidi abita o to ta nang thandi ke আটটা আট নয়টা বেশি নক টিপলে হাই হাই থেকে তাও সং তো নক রিসেন্টলি জায়গা জায়গা ইনসিডেন্ট দङ অনেক জায়গা সিনি বিশেষ করে সিনি এসটি বুকুং বরংনো বুকুং বারানো বেশি ক্ষতি দङ তাই ni ni sini mungtara আন সিনি মুকা ya নকরে দেবর মা আং খরচা গামিনি একজন সিটিজেন তাই ga khnai ma khna norok chini dara soni khok tei sing yang tai kise chin nana songai kok salaya no nanale sagare da bom hengja ko o sanutei o sakai mini ba sung belai hamza kata chini sukse o sakai hungkai ba bono tago bono kayu hungkai ba sung bi nana songi bono logi mar kata rang puisa kari phano tabuk nai phaiman kata ka ai lang puisa kari phano nai man kata tai tam sa obo om haike kai mani bo ji sak kaisa om haike ta gai sna mani koidin nang khana side man bode nang khana tam nang yang sasi tago hungkai ba sajung se tago bunyo bo buisa bui ba logiri ba ha ti ser ba jingge ti ser ba yo bo sinai chokai tang nai ta ya ba tai tam sa bui wa pi sir ding ke sir wo aba khai rok ta tai tam sa mun sing nai chok ti tim sa ka ba oro paiphan manu ta dinaro buati ta gi thali man ta ekdom experience ita na asa ke experience tong ta bo kaling thong soroswati thong bebang bo ko ta gei jodi buiwa dar khang khang ke bo bo ta gei bo phali ro man mane joton snaman na joton snaman je ni nu ko tuma joto mutanyo ta bo bebang rong ta ta gei man ga chung bo bai bo kereng lai nai norok choya kari kereng tong de om haike no hana tak nai sini khoroksa chung boy kisa kok lam chale no do sagari nang bom haike ta khaw no tui अब तो हाबै सलाम मूर्ति तो चेका ब्राबै आकoi वा तो गई सलाम गई रंग रुवा साजुगै जे ताबु नुमा काहिंता nang boro asuk experience man khaw tak na bagai asuk अब ना ना नाइनो मानो ओ मूर्ति रंग नाइ मानता बुनि मूर्ति ताक जरा नु खाके नाइ सलाम ता photo rogo nai mas kata aban sok tongta aisa nang tam tam rok les nam na rang आं जत मूर्ति सलामानो इको अब आं सलामानो obo o mano hingga Durga ang tung Loking tung Saraswati tung je mutai tomani joton salamano nang bisi besuk ro om haike ta khana sinto Durga puja ni boyos motamuti
নয় বছর কাকা 9 বছর ই ও মা হঙ্গে অরকে তাকলে বাই 2 বছর হঙ্গে 2 বছর হঙ্গে এঙ্গো হঙ্গে 7 বছর কাছে মন ফুটো তংফুর ke omhaike je nang tak mani kuno bosoro hapangni bwkhak rok mungsa suk mara manka maya maya ko onko furo 2021 o phaikya onko waisa BJP ni hoche kaisa ang bing pogoi tongkha hingga ke art college hoche kaisa phaikya hingga bor kisimsa onko uptui sokat rokha asungta achungna ing ke nang o tabuk omhaike je nang taki tongmani nang bwskang salogo nini bwkhaktui tamorok wan sukjak tongkho je amtui khema ke mak khaini cha mane taibo kaham i tep kaham ke ke nini sinimu an bumung khapang de borma hapang de borma nini boyes rok bo sangkana ani boyas 16 16 bosor siko eh 16 bosor nang asuk omhai takna kwrung thangka ang serai sin thayu serai simi busu bosor simi takana abo to ang asuk sasuk mangala khabale koi busu khalai chong kham obo kha ani sub no gangke bosorai simi mamu song song agi to thanglaya diba eya phurun simi no bo sanamoi sono rogo phunuk tai ko na naum ti ro khlai mano nei bo khu ko khata tagi rogo tongo gangka singa bono oko naipa nang markhan tangna rungla sa ni rogo sauta hangke ke bom hake tagi sanamte ke ko tor khangke bote bo experience bari ma haing bote khlai kata kata bong ke bo judi khlainyen hingka kate kaham khlai bui ko nang tagai ro hodi sono nei hingka ke bo amti bo khlai ro manota ke tai tam sanamo song sagare tai subaso ro mangha chata mane bwskang salo taibo tebo kaham ke khaimanta ke nang tabuk je o ma tui tongmani o mondir ke saborok tangkna obo iko sungno tango dadun tangai ro obo mondir boyes ke to 1 বছর kaskaya kuma kahai ketal khuta hingga agi ke to monphuto sungtongma ba ang agi monphu school porio monpuro hingga ke aro nok tongta hingga aro no mondir bo tongo hingga aro ni mutai ti hiketa sungoro phaikya ke ba buma to tongo hingga bin bai ma sa tongo bin bau ke thui thanga hingga bin nana bo thui ke hingga bin dadun tabuk lalon palon khai tong tabong noi ko nai nung nai hingga bono joto ke sajo rung ke sungbo bo srain sim mutai tangma nugui sungbong no sajo khaite hingga tabuk khaite hingga srain sim khaite tor kha hingga taibo khaike hingga sungbo hamja ke bono sajo rana bagi sung burchik dolon party phailai dol ke obo kaisa kamio chikon sapan kaikha bo tabuk ma osano nini khawle bom hairok tong thongjang ma sungkha mar joto no thangyang ke na nung nayo hingga sungma phaite hingga yang bino mondiro phaike sung tong thongjago taisa bkhabo hingga dol sohojogi tabo bota tabi nayo hingga sung abo bari rimeya tai kwasuk je manjang mani manjagui matong to gana gini borong norok hai umor sagara bazarok omong thangnang ke baksa borok rang kerei obo parao jotono nai phaiman ka o jaga সুবিধা serai khonai rok bo nainani সুবিধা angkha karon tabuk to poristiti bo bisi সুবিধা chai aba no gana gini naimeng kha to taibon kaham amte hini kotor khai ko khaikya angkai ko borok bo taisa oro bungjagoi nainani motong o horni ekta duita phanai tomang khata paraba o paraba jei chata sung horgan tonglayo sung simin kun buka 3ta 4ta rok tonglayo onyo jaga thana nangya tatai abon bagai sung belai khan hamjago nin sini mungna ani sinu ta kata bin na mane nin mungta makon dabarma makon deborma dai bukuk song jeng chini khapang deborma ma o satak manno jeng kise phunuk layan norok no obong kake je bo o satak mani thik nadi mangpli cameraman koine yang zoom khaina hana bagai belai naithotok buini bosong bai kuno difference kari naithotok lai tagai nadi busuk kami amchai borok khatung ri kabo obo kaisa hapangni bwkhaktui sujok manani yakaba sep manani ingthung hnoi chungbo obono diayo ma osani bwkhaktui belai khano naithotok yang phari phunukadi nadi
Bye.